ahora, los mejores éxitos, lo de moda, lo de hoy es Vox Radio. Ya mañana o pasado mañana, el próximo mes, las puedes escuchar en donde tú quieras, ¿verdad? Pero ahorita aquí las escuchas. Tenemos un saludo. A ver, vamos a ver qué dice el saludo y nos vamos con la canción, va que va. Así que, ¿quién anda por ahí? Hola, Yus, te habla Chabelita desde Houston, Texas. Quería mandar un saludo para todo el club de las vagoncitas y los vagoncitos de Vagón Chicano que estamos escuchando en este momento. Así es que si nos podías poner una de Vagón Chicano, por favor. Claro que sí. Saludos, Yus, y aquí estamos, ¿eh? Una moneda en el aire, siempre he querido atraparte y no te dejas tocar. Vuelas alturas insospechadas, te veo volar y me espantas, porque te puedes caer y matar. Baja, que aquí te estoy esperando, mi corazón te ha atrapado, miles de veces al verte volar. Como una moneda en el aire, te quiero atrapar, sentir